nawr te, sut mynd ymlaen dy chi fan hyn? Wel, mae'n dod ymlaen yn gwd. Mae'n dod ymlaen yn gwd dy chi, hyfryd, reid. O, di chi esbonio ymys beth i chi'n neud fan hyn ar te? Wel, ni'n trio. Reit. Fi wedi mynd twnnw. Ww, hyfryd. Ni'n credu'r iaid. I'r credyried. A, be, fel cysgod? Ie. O, mwna'n syniad da. Ble mae'ch fram eich gardd chi? Ble mae'r bocs i hunan? O, a, reit, hyfryd. O, da iawn. Pwy sy'n mwynhau gweithio fel prosiect fel hyn, fel grŵp? Fi on. Chi'n edrych os ydych chi yn mwynhau? Fi'n te chi. Ydy white rock? Ie. Mae'n gallu bod fel diamond. Yeah. I'm gonna be next again. Mae dy ymwnt yn ysgleirio ond yw e. Ie, dwi'n gweld. So y chi'n y tŷ denu'r pili-palau chi? Ie. Diddorol. Waw. Fantastic. Beth sy'n gwneud gwyrdd te? O, clapi Airwen! Da iawn Airwen! Airwen, pwynt dojo i ti. O, mae hwnna'n ddiddorol. Beth sy'n gentil na leis? Person. O, person bach! Pam, ble mae'r person yn mynd i fynd te? Mae'n mynd i... A beth sy'n digwydd mewn fan hyn? Beth sy'n mynd i gwydd mewn fan hyn? Gwyd eto? O, fyna chi'n plannu blodau. Ardderchog. Olivia, sut wyt ti'n meddwl ti'n arweinydd y grŵp, yn dwyt ti? Sut wyt ti'n meddwl mae dy grŵp ti'n neud heddi? Gwyd eto? Yn ffantastig! Beth sy'n bach te heddi? Mae'n bod... O, beth yw hwnna? Ie! Bird bath! Dych chi'n ei gweld, mis yn mynd agosach, ni'n ei gweld eich bath adar chi. Waw! Beth ydych chi'n mwynhau ym ni? Beth ydych chi'n mwynhau y gwaith yma? Dyna cyd, ie, sori. Yn creu. Gwyd, ti'n hoffi creu? Ie! A pwy wyt ti'n cydweithio gyda? Beth? Hedi. Efe ti sydd wedi dewis cydweithio dy Hedi, neu fi sydd wedi gweithio ti? Ti wedi cael dewis. Ti'n hoffi cael dewis? Yeah. Ydy da iawn ar ddarchod. Wel, bechgyn, dych chi'n brysur fan hyn? Wel, wel. Sut ydych chi'n ar te car neu twm i arweinydd y grŵp eddi? Ti, ar te twm. Sut dwi ti yn meddwl mae dy grŵp di'n dymlaen? Sut maen nhw'n neud eddi? Dda iawn. Yn dda iawn. Rho'r rheswm i fi di, beth sy'n neud chi'n tîm dda iawn? So... Ti eisiau dy lawr i sbonio i fi? Dyna di lawr fan hyn, cred. Na ti. Ie. Yeah. Y drws. Syniad pwy'n ateb oedd y drws? Fi. O, dim fi. O, dim fi. Carn, ti dath lan o syniad o'r gael drws yn hyn. Ydyn ni'n gallu gwythio, ydy drws yn agor? Ydy fe'n agor? Reit. Chi'n meddwl bod ffordd o cael, o agor y drws yn rhwyddach? Os eisiau rhywbeth ar y drws? Na, wedi wneud y... Sein. O, mae sein, reid, arwydd, ie. Yeah. Dyna weld, sori, cyrraedd. Dwi'n gyrsio'r camera rownd. O, ie, yeah, fi'n gweld. O, mae yna arwydd. Ond sut dwi'n mynd i agor y drws o'r tu allan? Ond sut beth gallu di wneud i agor y drws o'r tu allan? Mi angen gwer. Dwi'n mynd. Os ffordd o agor y drws o'r tu allan? Na, os unwch chi y syniad, sut ni'n gallu agor y drws o'r tu allan? Beth gallwn ni rhoi ar y drws i agor e? Reit. Os rhyw fath o pwli neu rhyw fath o raff allwch chi roi? Ni'n neud amrwbeth. Ie, falle byddai'r haff i agor y syniad da. Neu, ni'n allu fel passcode. Fel rhyw fath o, fel rhyw fath o clo. O, mae hwnna'n. Mae'n gallu pedra'n lawr yna. O, ie, oce. Be wedi ysdi am Tom? Georgina. Be galwodd y ti? Georgina. Pa mae'n genius? Pam oedd yn... Pencils. Achos bod ti'n meindio pencils, da i o'n ti.